¿Sabías que algunos animales pueden dormir por meses sin despertar? Hoy te mostramos los 5 más sorprendentes. El oso negro puede hibernar hasta 7 meses, sin comer ni beber. El murciélago de la cueva. Estos pequeñitos pueden dormir hasta 6 meses en total oscuridad. La tortuga de agua dulce puede congelarse bajo el hielo y sobrevivir meses sin moverse. La marmota hiberna 4 a 6 meses, despertando solo en primavera. Algunos insectos pueden detener su metabolismo y hibernar hasta un año. La naturaleza nunca deja de sorprender.